Kevadel peaks rääkima kindlasti sallidest. Täissiidist sall on äärmiselt meeldiv aksessuaar. Sall ei ole kunagi kaelas täielikult nähtav. Salli puhul hakkab domineerima detail, mis on näo lähedal, kui ta on seotud. Salli juures ei ole oluline suur kompositsioon, vaid kujund. Kujund ei tohi olla liiga suur. Salli juures on oluline joon, mida peenem, seda parem. Ja värv. Värvi muidugi valib kandja endale ise. See peaks täiendama tema nägu, peaks sobima tema kostüümiga. Ja siis võiks öelda, et komplekt on täiuslik. Õigesti valitud sall on ehte eest. Kui ma salle maalin, siis ma tegelikult alati mõtlen, milliseid värve võiks kandja nautida. Lõpuks muidugi otsustab kandja ise, mida ta vajab, mis tema nägu ja kostüümi kõige paremini täiendab. Minu maalitud sallid on kahes erinevas tehnikas ja erinevates suurustes. Ja kuivõrd ka siid võib olla õhem, paksem, matim ja läikivam, siis ka kõik need erinevad siidid on esindatud. Valik, ka värvivalik, on, ma arvan, et piisavalt mitmekülgne.